Shout out. Oh, shout out kasikad, shout out. Okay, shout out sa atong mga followers labi na ni Choy Idpang sa palog sa pag-support ni Choy. Mga Choy Uksay, Edwinito Paurilio. Daw kanipod, shout out, brad. Shout out ni Kasikad o ni Choy o ni Chay. Oh. Salamat sa mga followers na to. Yung shout out today. God bless sa tanan natin sa atong mga followers nga nagkanunay nagsuporta sa atong mga salida labi na ni Ruel Ribas Macrines, ni Eric Rizos o ni Edwinito Paurilio. O sa akong mga kauban diya po si Juan, si Donald, si Randy Riquizo, Norbert, Dunyas. Okay, Ran. God bless, God bless, God bless. Yung shout out po ko sa atong Kumbado Vloggers. Kumbado Vloggers ba daw? Labi na si Winchell, Winchell line sa Rande og si Donald Maglinis, Norbert. Si Bay Danilo. Oh, Bay Danilo. Danilo Sakin. Oh, taga Kumbado. Puro kay Mito. Dahil pinakagwapo, si Wapo dun eh. Basta upa, Wapo.